No nii, tere, Karel tegutseb ja majandab siin ja tänast videot alustame siuksest kohast nagu Raketibaas. Lähme vaatame, mis vennad siin ukse taga tegutsevad. Tere! Kopp! Tere! No taas sattusin siia Maardu kanti, mõtlesin, astun teilt läbi, mis teete siin, kuule? Ma olen teid YouTube'ist näinud, et teil on ka mingi kanal siin. Sina oledki see YouTuber või? Ei, teie olete YouTuberid. Hendrik on meil kõige suurem. Hendrik on kõige suurem. No tere, Hendrik. No tere. Läheb ütleb Kaidole ka tere, sest Kaido on seal nurga taga. No tere. No tere. Tulid ka vaatama, mis me toimetame. No muidugi, ja sa jälle ikka oma värvi asjades kaugemale saad vaatama. Siin vahepeal peab tegema ikka mingeid asju. Te kapoti elus ilusaks. Jah. No vot, mitu BMW-d on Raketibaasist läbi käinud? Kas te olete kokku lugenud või? Seda tegelikult ei ole vist, aga lugeda nagu. Aga mitu Audit? Need on nii vähe teinud. Praegu ekstra panime Audi sisse. Valis ühe minu jaoks, et ma tunneks ennast koduselt. Ma kuulma on nüüd Nissani mees, JDM. Nissaneid teil ka käib siin või ei ole? Nissaneid muidu on, üks just läks ära, tal oli vaja seda talverehvidega autot, siis tal oli Nissani talverehvid all. No vot, kes see Nissani talverehvidega sõidab? Need hobiautod peaks olema garaažis. Naljatades võib öelda, et ma oleks justkui konkurendid YouTube'i maastikul on ju, aga see Eesti YouTube on nii väike, et no siin väga konkurentsi ei saa tegelikult olla. Et need autoseltskond on kõik siuksed ühised sõbrad ja tuttavad ja teavad nime ja nägupidi kõik on ju. Et kes tahab Raketibaasi tegemisi näha, siis link on all descriptionist, neil on oma kanal. Et nemad ehitavad rohkem siukseid rakette meil sinna. Jaa, raketti teeme, videosid teeme vähem, sest me teeme tööd ka vähem. Piirja teeb rohkem videosid ja vähem tööd. Ei, no seda ma arvasin, siuke sõbralik. Nii on. Kus see Audi on, mis te tõite mulle? See sama Audi ongi või? Sama Audi, jah. Mis on, teeme tagaveoliseks või? No juba põhimõtteliselt on tagaveoline. Juba on tagaveoline. Kartaan, näed, see keerab Tiifer on olemas, täitsa ongi Audi. Tagavedu ka. Ossa raisk, mis korsten siin nüüd on? Ei no ikka 3 tolli, et ikkagi õhk läbi käiks. Õhk läbi käiks. Näe, katalüsaator on. Katalüsaator on, ei ole mingi fake värk. Ei, see on täitsa originaal katalüsaator, sealt ülevalt tuli siia alla, aga siin panime fantsid ka vahele. Et siis on võimalus siis katalüsaatorit nagu toruga asendada või pütiga. Et see on siis, kui ülevaatusel lähed patkati ja kui lähed rae peale sõitma võidu, siis paned otse toru. Täpselt nii, siin plaan ongi. Ja siin on jah 3 tolli downpipe ja... Ja sinu eriala ongi keevitus või? No tegelikult ma ei ole üldse mingi kõva keevitaja. No kui ma siit seda keevitust vaatan, siis see on igal juhul parem kui minu keevitus, ma võin kohe seda öelda. Siis ma olen kõvem kui sina, aga ma ei ole tegelikult hea keevitaja. Ma oskan mügarikki keevitada ja niisugust mitte kvaliteetset asja. Ma olen siin mõned kollektorid kokku keevitanud ja mõne summuti ka ja saab hakkama ja asi töötab. Aga mingit ilukeevitust ja värki tegelikult veel ei oska. Kaido on ka päris häs. No mis see Hendrik teeb siis? Mis Hendriku ala on? Lähme vaatame. Ma mõtlesin, sa viid mind kontorisse näitad, kuidas sa raha loed ainult. Vaata, ma loen juhtmeid ka, vaata. Loed juhtmeid? Näed, põmm, Max-Eco Mini. See on eriti mini, tõesti? See on tõesti mini. Kuid ette, see on autoaju nagu. Tavaliselt need on ikka suur koobakas. Aga me mahutame see kõik ära, need siin on custom relay blokk, kaitsmeed, custom juhtmestik, kõik nullist uus. Ja kui vaata imeline lugu, vaata, sa ei lähegi BMW peale, saad aru või? Ei lähe või? Vaata siia Volvo peale. Volvo peale läheb või? Punase Volvo peale. Red Block Engine on see. Esialgu veel originaalturboga ja originaal enam-vähem mootor, aga kuna plaanid on, siis võiks kohe panna õige aju ja... Nii et teie siuke eriala rohkem ikkagi hobi, custom, lahendused kliendi soovile või? No täiega. Et tavaautoremont on vähe? Katikeevitust on vähe? Ei taha üldse teha? Ja tegelikult ongi, et võiks teha veel ägedamaid asju, aga inimesed ei suuda väga nagu vaimuvaesed on. No võt inimesed, tulge üllatage Raketibaasi oma siis geniaalse ideega, mõelge mingi siuke äge projekt välja, mida keegi ei ole teinud. Ja mis paneks Raketibaasi meestel ka võib-olla käed värisema või? Ei, käed värisema ei pane selles mõttes, et teeme ära nagu. Teeme ära või? No võt väike üleskutse ka siia. Ja tegelikult mul oli asja ka tegelikult. Mul on ka tegelikult omamoodi rakett veel. Võib-olla ta praegu rakett ei ole, aga võib-olla ta temast saab kunagi rakett. Oranž või? Oranž rakett on jah. Nissan 350. Jäta nina oranžiks nagu sellel autol. Nagu sellel autol, näed. Konkurentide autod vedelevad siin nurgas. Kas see auto sõidab see aasta Pro M-i?
see natuke aega tagasi veel sõitis, aga Rando arvas, et on vaja juhtmeid natuke reguleerida ja siis ta hakkas juhtmetööd tegema. Ja nii ta jäi või? Nii ta siis on. Mis selle esiklaasiga juhtus? Mis sellega nüüd on? Siin juhtus õnnetus. Õnnetus, jah. Sellest ei taha rääkida, jah? See on, kui räägid, siis ei tundu nii põnev. Tegelikult oli üliäge plahvatus ja siis üks tükk lendas sinna, aga kahjuks linti ei jäänud, jah. Miks see asja saab ka? Värvitööd custom lahendusega, klapikambri kaaned. Kaido on siukene, vaata Volvo mees ja siis ta on siin vähe proovinud, natuke kätte rütanud. No see on hea idee, selle peale ma olen ise ka mõelnud. Meil on ka hästi palju igasuguseid numbreid. See oli minu selle Ford Fiesta Donori number, see on väga hea number. Nendega käite siis kütust varastamas, jah? Kordamööda võtame, iga nädal üks. Aga näed, sa tulid selle järgi, on jah? Ma tulin midagi taolise järgi, jah? Silinder on valel pool, nagu inimesed ei saa aru. Vaata, tegelikult tõmbad niimoodi ja silinder jääb nii-öelda, saad sinna armatuuri jälle peitu panna, et see tegelikult on... Ja nii mul oligi vaja ja mina otsisin ja kaevasin igalt poolt ja ütleme niimoodi, et Eestist natuke keeruline isegi leida, et meil siin mõned maaletoojad tegelikult on, kes toodavad. Aga siis juhuslikult sattusin raketibaasi Kässari pildi peale kuskiltki ja vaatasin pildi pealt, tohoh, see ongi õiget pidi siuke, nagu mul vaja on. Kas see on Eesti metallist või? Absoluutselt. Eestist toodetud Eesti metallist, see on nagu taaskasutus. Me ise kaevasime. Ise tegite kaevasite maagi ja kõike. Siin võib veel positiivselt või tegelikult siin võib vahele vaadata, siin on veel laagrite peal see asi ka. Et ei ole mingisugune niker. Sa saad selle kõvasti kinni keerata, et ei ole tavaliselt, et jääb lokk sisse või midagi. Ma proovin ära, siis ma olen arendustiimis ja annan teile tagasisidet ja siis te saate täiustada ja teha selle kuulsa YouTuberi järgi võib-olla veel vägevama kasseri. Aga äkki see on nii vägev, et mul ei olegi mitte ühtegi halbu sõna öelda, ma ei tea ka. Ei, me oleme siin juba seda tugevustesti teinud, et panime kruustangide vahele, Rando proovis kõveraks tõmmata. Ei saanud, jah? Ta enda oma tõmmas kõveraks ja sõitis välja, aga jah, seda ta ei saanud kõveraks. Sain oma tüki kätte, mille järgi ma tulin ja ega põrutangi siit minema. Oli tore teid näha. Kui muidu ei näe, siis näeme raja ääres või? Absoluutselt. Et siuke lugu siit Maardust siis. Aga davai, tšau ja näeme siis järgmine kord. Üks väga oluline detail ka meil olemas ja tuleb see autosse paigaldada, muidu tast ei ole niisama kasu. Siin peal on viiras rakett, et sellest autost saab ka rakett kunagi ja siis saab sellega hoogu maa tõmmata raketil või. Aga lähme käime Audis korra, et vaatame, seal on natuke teise tööpõhimõttega käsipidur kui see. Oleme nüüd Audisse hüppanud ja siis ma lubasin vigadest ka rääkida, mis ma selle auto puhul ehitamise puhul teinud olen. Siis üks asi on see käsipidur, et ma ostsin ajutise lahendusena siia Hiina odava käsipiduri ja mõtlesin, kui ma raha ja rikkamaks saan, siis ma ostan parema. Ja ega ta ongi siuke Hiina värk, esiteks ta vaata, kuidas ta logiseb siit, on ju. Ja pikk on tal käik, on ju. See on ka mingi võib-olla siin Audi piduri mehhanismist seotud. See on siin kõveraks läinud ajapikku ja ütleme niimoodi, et ta on ikkagi odav siuke vedel ja ta ei ole hea. Aga 5 või 6 aastat tööta tegi ära, kardinapuu isegi ei läinud kõveraks. Seda ühte torujuppi jäänusid ma kasutan töö juures ka veel poltid lahti keeramaks, et seda on tugevalt testitud, et see ei ole ka puruks läinud. Ja see on nüüd siis siukse süsteemiga, kus silinder on tahapoole suunatud ja kang töötab niimoodi, et see jõuõlg on siin all ja siis seda silindrit liigutatakse nagu siit poolt sisse. Ja selle silindri ma olen ise siin tagurpidi keeranud, et need voolikud ja asjad tuleks siis siit alt poolt nagu. Tegelikult teistel on väga palju see teistpidi flipitud, et nad ülevalt poolt tuleks, aga see on puhtalt selle pärast, et siin jalus mingeid asju ei oleks. Ja tegelikult see silinder on ikka natuke siin mingil määral jalus kuilgi ei sega. Ja siis meil on nii-öelda tagurpidi või backwards või nagu heal lapsel mitu nime käsipidur. Ehk siis see töötab nagu risti vastupidi ja silinder on ettepoole suunatud. Ehk siis ta saab sinna armatuuri all ära peita ja siin jõuõlg on tal siin üleval pool ja siis liigub ta niimoodi. Ja ülejäänud tööpõhimõte on tal põhimõtteliselt sama. Ja nüüd lähmegi vaatame Nissanisse, kuidas see sobib sinna. Jälle ta piiksub, ma ütlen. Kogu aeg ta piiksub ja läheb mind närvi ja siis kui nüüd rooli keerada midagi, see rool läheb lukku, siis ma pean jälle võtma tagasi, siis ta piiksub mul. Nii, ma olen siin natuke salongi juba lammutanud, võtsin siin mõned ilukatted ja asjad ära, et saaksin tööd teha nüüd. Ja mul on teile kaamerad kaasas ja tegingi siin tööd natuke ja tegin augud ette ära. Siin on siis nii palju ruumi tehtud, et see käsipidur mahub siia armatuuri alla. Kuidagi niimoodi ta peaks mahtuma siia. Et selle katte peaks saama ka vist tagasi teha, et siia tuleb auk sisse teha, et ta jääb küll nupu ette, aga
aga ei ole hullu. Ja ega sellega on niimoodi, et 7 korda mõõda ja 1 korra puuriga ei lõika. Et tuleb see mugav asend endale siin välja valida siis, kuidas ta siin enam-vähem jääks, et saaks käike vahetada, on ju, et käigud ilusti läheks. Ja tuleb siis seda vaadata ka, et kui sul näiteks 3. käik on sees ja sa driftid, on ju, et sa seda kangi nii ei pane, et sa selle kangiga saad selle käigu välja tõmmata siit, on ju, siis on väga paha lugu. Et seda on, ma olen kuskilt videost näinud, et seda on isegi kellegi juhtunud kogemata. Ja et see kang oleks ka siis nagu õla suhtes nagu ikkagi suhteliselt nagu nurga all natukene, et inimene tõmbab ikkagi nagu enda poole neid asju, kui sa siin tõmbad seda, et ta käiks ikkagi niimoodi. Et kui sa paned ta viltu, sul on ebamugav nagu niimoodi seda siia poole tõmmata, kui sa otse paned nii-öelda kardaani sõnumi suhtes. Ja sa tahad teda hakata külje peale tõmbama ja siis sa võidki kangi kõveraks tõmmata, nagu meil ühel kolleegil ka siin juhtunud on, et selle peab kõik välja mõtlema. Ja see on siuke hea tummine kang, nagu me enne rääkisime, see on see laagrite peal ilusti, et oleks võimalikult vähe resistance, et see töötaks võimalikult efektiivselt. Ja nagu Audil oli näha, siis see kardaani tunnel liikus, kui ma kässarit tõmbasin. Tegelikult selle jaoks peab olema siuke plaat all, et mis tugevdaks selle kardaani tunneli ära nii-öelda, et see tuleb keevitada sinna külge. Et see anti ka mulle sealt raketibaasist kässariga kaasa, et ta on juba templeti valmis teinud nii-öelda. Ja põhimõtteliselt külge keevitada nii-öelda ja siis saab kässari paika panna ja siis saab hakata neid torusid vedama. Et ma natuke räägin sellest paigaldusest ka, et kuidas me seda teeme. Et siin on need augud nüüd tehtud, on ju. Et selle jaoks on nüüd paigaldamiseks mitu versiooni. Et üks versioon on, et see plaat nüüd siia kinni keevitada ja siis panna see kässar siia, on ju, ja siit poldid läbi panna ja mutrid alla. Või siis teine variant, mis mul siin töö juures kõik kolleegid aitasid välja mõelda, et tuleks need augud siin suuremaks teha ja tuleks siia mutrid alla keevitada kraega ja siis saab selle uputada siia ilusti paika ja saab kinni keevitada ja siis on lihtsam käsipidurit paigaldada, et keegi ei pea mutreid seal kardaani tunnelis hakkama otsima, vaid saab ta siia kohe kinni keerata ja vajadusel saab ainult ülevalt poolt ta lahti võtta, et ei pea iga kord autot tõstuki peale panema ja alt seal mässama hakkama, et käigukast on tal hästi lähedal ka siin, et sinna ei ole väga mugav ligi pääseda. Ja kui peakski midagi olema, et peab kässarit vahetama või kangi tegema, siis alati saab siia uusi auke teha ja siis on muidugi suurem töö, et siia mutrid alla saada, aga midagi ei ole võimatud, ütleme nii. Noh, siia sai nüüd küll üks väga korralik tummine tükk. Sellega ei tohiks küll mitte midagi nüüd luhtuda ja see tunnel ei tohiks küll enam siin midagi kaasa väänduda. Et aitäh Magnusele, mu kolleegile siin Forsis, et aitas hädast välja ja tegi vähe korralikuma keevituse, kui mina suudaks seda pakkuda siin. Et tundub, et sai hea. Natuke jahtub nüüd siin. Keevitustööd on niisugused tead ohtlikud, need on hea kahekesi teha, kui üks mees keevitab ja sul autos on veel siin nii palju pigimatti, siis see võib põlema minna ja siis vahepeal tuleb teda jahutada, et ei saa korraga seda kõike plekki siin punaseks lasta. Noh, saab, aga ei ole mõistlik, ütleme nii. Tuleb rahulikult aega mööda teha, et siin autot maha või midagi ei põleta ja peale keevitamist kindlasti tuleb oodata ja vaadata, et siin midagi kuskilgi hõõguma ei jäänud, mingi terake ja midagi ei juhtu. Ja siis ma proovin ta siia kinni poltida ja peaks olema asi hea. Ja ega see on niisugune paras pusimine ka, see võtab aega. Üks päev siin mõõtsin, on ju, üks õhtu. Teine õhtu siin keevitasime kinni selle. Nüüd kolmas õhtu või midagi saab siit hakata seda auku siia tegema plastikute jaoks ja siis tuleb hakata neid torusid vedama ja tegema ja ütleme niimoodi, et üks siuke pealiskaudselt lihtne töö võib tegelikult võtta terve päeva lõpuks ära. Et ega nalja ei ole, see õhutamine ja kõik see torude vedamine ja tegemine. Videodest käib kõik asi kiiresti, aga tegelikult aretamine ja ehitamine võtabki kõige rohkem aega alati. Oli vaja keskkonsool ka ilusaks teha, selles mõttes keskkonsool peab olema sees, on ju, streedi autol. Et panin need plastikud siia tagasi, on ju.
ja hakkasin siis seda käigukangi ümbrist tegema, nagu ma ennem rääkisin, et 7 korda mõõda ja 1 korra lõikave. Et siin läks vähe valesti see värk, et auk sai natuke liiga suur ja ega selle käsipiduri kangi asukohta väga muuta ei saanud ka, et pidi siia nuppude vahele tegema siukse vägeva soone ja vahe. Aga auk läks natuke liiga kaugele, et see tegelikult oleks võinud jääda vähe väiksem. Aga idee poolest peaks ta siis sobima nüüd siia niimoodi. Lõpsti. Ja siis see peaks jääma niimoodi, et noh, selle koha pealt oleks umbes nii palju võinud lõikamata jääda. Tegijal ikka juhtub. Ma vaatasin, neid saab tellida, neid katteid uusi, et me saame siis uus, see on nagu templet ja siis saame uue ja korraliku teha. Aga siis saab juba siin käsardada. Aga nüüd on vaja torusid tegema hakata ja vedama torusid, et näitlema, kuidas toru otsasid tehakse siis. Ega need toru otsadega on ka niimoodi, et need hüdrokäsipiduri silindrid, need on ka erinevates mõõtudes 0,7, need mul on üks siin varu oma Eesti omast jäänud. Ja näiteks see hüdropidur või selle silindri omad on need keermeid on siin tollmõõdus. Et võib ka nii olla, kui te korralikult ei vaata, et teete need tavalised otsad valmis ja siis tuleb välja, et ta ei lähe siia keermessegi. Et keer on tollmõõdus. Ta nagu tahab minna, aga ei taha ka. Ja need otsad on erinevate suurustega, et neid peab väga tähelepanelikult vaatama, et valet otsa valele torule ei tee. Pead uuesti toru maha lõikama ja uuesti otsa tegema. Või siis veel juhtub ka niimoodi, et kui sa otsa ära teed siukse ilusa otsa valmis, on ju. Aga siis unustad selle seibi siia panemat, siis pead jälle toru otsa maha lõikama. Et ma näitan seda lõikamismasinat ka. Et see on siuke väike junn, käib siit lahti, siin on tera ja 2 rulli. Et võtad siit torust põhimõtteliselt jupi, pannakse siia vahele. Lõikan ühe jupi niisama ära siit, raiskan. Teie vaatajad, teie pärast, mida kõike ma tegema pean. Näed, siis keerad pinged peale, keerutad keeruta, lennuta, linalakliidu on see siuke. Ilus, puhas lõige tuleb, siis ma näitan ka, milline see tuleb. Ja seletan, miks seda vaja on, seda puhast lõiget. Käsitöö kõik siin, nagu nalja ei ole. Nii, siis tuleb siuke toru ots, aga siis on siit puhas lõige niimoodi. Et kui sa teeksid seda torutangidega näiteks, või tähendab tavaliste kullinohkadega, siis kui sa selle ära lõikad, ma lõikan ära, ma näitan, mis siis juhtub. Siis juhtub siuke asi. Ja siukse asja külge ei ole kuidagi võimalik toru, esiteks sa ei saa seda, asjad on kadunud. Esiteks sa ei saa seda siia normaalselt otsa lükata, seda stutsi on ju. Ta ei lähe siia läbi, aga vaata, toru ongi teise mõõduga. Seda tuleb ka jälgida veel nüüd. Kuramus, ma räägin, nii palju nüansse. Ise avastasin ka praegu siin asja. Siis jämedam toruga, kas need ka ei lähe läbi siit. No siit läheb läbi. Huvita, mis mõõdus teist stutsi on? Väga veider, pean vestigeitima. Midagi naljakat on siin jälle. Neid torusid on mitmes mõõdus ilmselt selle pärast. Nii, ja siis on siuke aparaadi küljes on siuke ketas. Siis sa saad valida siit, miukse otsa ta teeb. Neid otsasid on erisuguseid, on ühtepidi koonus, teistpidi koonus. Et teeme siin ühe otsa valmis ka, mis seletan. Nii, siis tuleb võtta taskust see õige stuts. See tuleb panna õiget pidi siia. Keeramis suunas kinni on ju. Siis paned selle siia masina vahele. Nii, siis käib siuke tükk siia. Keerad selle toru siia kinni. Ja siis saad otsa valida. Tekitab selle nii-öelda pallkoonuse meile vist. No aga proovime, mis siin muud teha on. Kõps. Kas tuli pall või tuli mingi muu asi? No ütleme nii, et sellega läks veits paasti. Et see on veits kõver. Ma jätsin otsa kõveralt ja siin nii ei saa. Ega see on see, kui sa siin kaamera eest tahad mingid asju näitama hakata, siis need ei tule välja. Ja küll lõikan selle otsa ära ja teeme uuesti. Vaatame, kuidas nüüd välja tuli. Siuke ots peab tulema, see on nüüd õige. Siuke on see torude töö, et ega siin muud põnevat ei olegi. Hakkan neid torusid vedama ja vaatama. Kõik skeemid internetist leiab ka, kuidas neid vedada, et ma seda siin lahti seletama ei hakka, seda võib igaüks ise otsida. Aga teen siin toru otsasid ja mässan ja räägime siis edasi, kuidas õhutamine välja peaks nägema. No nii, olen siin torusid väänanud, lõiganud, teinud otsasi, igasuguseid imefigurid. Enne kui ma näitasin seda suurt aparaati, et see on nagu siuke tööstuslik ja saab panna siia kruustangide vahele, see on hea lihtne teha. Siis autos tegemiseks on siuke figur, et saab toru siia vahele panna ja manuaalselt keerata, et kui torud on ära veetud läbi tulemüüri. Kasutasime siis originaal selle piduri torustiku trassi praegu ära ja vedasime siit lisa need torud salongi ja salongist tulevad need tagasi, et see oleks siis võimalikult originaali lähendane street klassi jaoks nii-öelda.
vaata, mis me sinna salongi kokku keevitasin. Üldmulje on nüüd siuke, nagu ta peaks jääma. Käik tundub, et on siuke enam-vähem okei, kuigi ma arvan, et siin võib-olla natuke õhku sees on vaja sõita ja logistada. Et siia paneme veel Maki imitatsiooni kleepsu, võib-olla teeme mingit pulli või paneme tahvli siia, et saab igasuguseid nuppe näppida või YouTube'i videosid vaadata enda omasid, kuidas sõita või tutorialid või midagi. Aga räägin nüüd sellest õhutamise asjast ka natuke siis. Üks pumpab autos ja teine laseb nipleid lahti või siis meil on siin Force'is üks siuke aparaat. Ma ei tea, kui palju sellest nagu õhutamise mõistes kasu on, aga räägime sellest natuke. Et on olemas siuke TRV poolt tehtud aparaat, et see on mõeldud tegelikult hoolduse käigus vahetada pidurivedelikku, et siin on pidurivedelik, siit käib pistikusse vool taha sellele, siis on erinevad adapterid, mis käivad siia piduri selle reservuaari peale, siis käib sinna see voolik otsa, siis aparaadist valid surve ja siis siit surutakse paagist kogu aeg uut pidurivedelikku peale, et siis ei ole kahte meest vaja, et saab üksinda hakkama, paned aparaadi tööle, tõstad auto ülesse ja siis keeradki pidurisadulate küljes need niplid lahti ja lased vedelikule joosta, et siis ta peaks ka survega lükkama kõik need õhumullid ja asjad välja. Et palju nüüd sellest kasu on hüdrokäsipiduri puhul, seda ma ei tea, aga pidurivedelikku on sellega ilmselt väga mugav vahetada, et seda kasutatakse siin korduvalt. Neid on meil mitu tükki. Ja ega nüüd lähme väljas, proovime seda kangi korra, teeme. Nagu näha, siis asi töötab, et ma siin parklas kliendi autode vahel hullama ei saa hakata, et see läheb kole kalliks maksma pärast. Et lihtsalt testisime, et ta töötab, mingid torud puruks ei lähe ja ega lõplik tõde selg raja peal ja seda te näete siis juba järgmises episoodis. Seniks siis minge vaadake meie seda toetusprogrammi, vaadake vanu videosid võib-olla, kes ei jõua uut ära oodata ja ega muud midagi, pange like, kommenteerige, subscribe'ige ja näeme juba järgmine kord.